Hitv se guv dimh bienx zong zih hlaax 14. Yie aengx tov phép juix taux mbuo muoz-doic norm video. Naaiv se yie mbuo nyei laangz. Guv dimh bienx hitv mba'hnoi, mba'hnoi zingh dorng cuotv naaiv sic nzueic. Se ih hnoi yie maiv gorngv taux mba'hnoi, se aengx gorngv taux bun mbuo muoz-doic dongh deix biangh naaiv deix se ba'hliangv biangh. Yie mbuo naaiv se zuangx duqv mv buoqv ba'hliangv biangh, zuangx duqv ba'hliangv caux biouv camv. Dongh ndau haav zungh se biouv, biouv biangh wuov ndau haav wuov. Aengx caux mv deix se ba'hliangv, ba'hliangv biangh. Naaiv mv deix se ba'hliangv biangh. Naaiv sic nzueic. Daaih yie mingh fatv deix ziux daaih bun mbuo mangc oc. Mv buoqv se yietc kaaix mbuo Iu-Mienh nyei biauv, yietc kaaix mbuo doic nyei biauv. Ih ndorm se lungh ndorm zaangc. Ziux diqv dien yie mbuo naaiv deic-bung aengx bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv norm mba'hnoi se ziangh cuotv naaiv sic nzueic. Naaiv, deix se biouv-hliangv, biouv-hliangv biangh. Naaiv, mv deix se biouv-hliangv biangh naaiv sic nzueic. Naaiv mbuo ganh zuangx deix, hnyangx dongh se yie aengx duqv fiapv wuov diqv din daaih bun mbuo mangc oc. Naaiv camv, camv daaih naaiv yietc kaaix. Naaiv, zungv yie mbuo maaih biouv-hliangv camv. Naaiv ni, naaiv se biouv-hliangv biangh. Nor, dongh nyei hnoi jiex hnyangx wuov se biouv-gorx biangh cuotv se ninh se nzueic nzueic nyei naaiv. Hitv biangh jiex se ninh se aengx cuotv naaiv, ninh ziangh biouv daaih naaiv. Naaiv daaih, naaiv lorqc. Mv deix se biouv-gauh lorqc. Nyei hnoi jiex hnyangx ndau yie mbuo mingh gaeqv daaih gengh ong-taaix wuov, se dongh cuotv lorqc. Maiv haaix naetv nor. Naaiv, cuotv duqv jiex norm ni. Orqc, mv deix se, mv zungv se biouv-gauh lorqc. Naaiv, aengx dongh ndau deix se biouv-hliangv. Biouv-hliangv ni, biouv-hliangv biangh ni. Naaiv ni, ndau wuov deix se yietc kaaix yie mbuo nyei biouv maah, aengx caux ndiuv ni. Aengx mv zungv nor se ganh ganh nyungc, mv zungv se biouv, biouv biangh. Naaiv caux mv zungv, mv zungv zungv biouv. Gunv zungv mv nangc cuotv naaiv zungv. Ih hnoi lungh hmuangx laiv sic nzueic oc. Ziex gingc mv deix i jiex hnoi. Naaiv yie aengx bun muoz-doic mangc diqv din. Biouv biangh naaiv. Mv deix se gorngv dorngc mingh biouv-hliangv biangh lorqc. Deix se naaiv se cuotv biouv-hliangv maiv maaih nyei, cuotv daaih ninh taux ziangh hoc duqv nyanc se yangh. Deix se mbuo gaeqv daaih nyanc. Ih ndorm yie mbuo bungx wuom, mangc gaax maaih wuom daaih nyei. Maaih nyei naaiv. Buonv daaih mv nangc yuonh. Naaiv aengx mv deix se lungh waaic oc, mv deix se lungh waaic ndang. Naaiv kuv zuangx duqv lauh haic gunv maiv oix nyanc. Mv deix se zinh ziangx lungh waaic aiv. Zuangx daaih ziux ziec gaux. Mbuo zinh, mbuo ziux ziec gaux se mbuo ganh muoz muonc nyei daaih. Zorpc zunv ziec gaux se zinh se kuv haic nyei. Mv deix se biouv gaux maah. Mv zungh se huaav baeqc guoqv nyei, biouv gaux huaav Faatv Guoqv nyei. Mv zungh aac, Faatv Guoqv nyei biouv gaux. Biouv. Naaiv kuv cuotv. Nor. Kuv cuotv biouv aqv. Ih hnaangx naaiv gaax mv nangc gitv nor. O, maaih nyei oc, naaiv se maiv gaengh gorngv zuqc hnangv oc. Ndau wuov ni, ndau wuov ni, ndau wuov se deix se biouv maah. Lungh norm zanc nor se gorngv taux maaih ziangh hoc nor se faaux mv qiex biaux nqaang, mv qiex se haiz yaauc haic nyei, hnyouv laangh nzengc. Weic zuqc mv qiex se maaih norqc camv, norqc yiem, mv qiex ndiangx, mv qiex giemh camv. Se faaux mv qiex daaih muangx norqc heuc zungv yaauc, ga'daaih maiv maaih nyungc gong nor. Hitv bun haaix zingh dorng cuotv. Huaav se maaih biauv maah, huaav wuov ni. Naaiv se maaih yietc norm mbaanc. Zingh dorng ngeuqc daaih. Mbuo mangc naaiv buatc huaav wuov biauv huaav wuov ni. Naaiv biouv gaux, biouv biangh. Ndorm wuov zungh wuov nyei hnoi siqv siqv nyei. Mbuo mangc nzueic nzueic nyei, gunv hitv gunv maeng daaih naaiv. Biangh yietc jiex se, se cuotv ndorm aqv. Aengx mv deix se yietc kaaix biouv, biouv caux biouv hliangv biangh. Hitv se nor hlaax mbuo cuotv hnyangx se biouv hliangv caux biouv se ninh mbuo zingh dorng, ninh zingh dorng cuotv biangh. Biouv gaux biangh se siqv aengx biouv nyei biangh caux biouv hliangv nyei biangh se ninh se baeqc huaav wuov ni yietc kaaix se. Naaiv se yietc kaaix biouv hliangv biangh caux biouv biangh lorqc. Duqv ziux camv cung mbuo muoz-doic yaac mv oix mangc. Ziux zuotc deix. O, naaiv maaih deix biangh duan. Mv deix se biangh duan. Yietc nzueic haic nyei. Dorh zunv mv dorh biangh nzuonx. Ih hnoi yie aengx mingh zoux cing-jaa oc. Deix hitv lungh aanx zoux cing-jaa yie aengx ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Yie mbuo naaiv se mv deix i jiex hnoi se cing-jaa singx dorng camv. Naaiv se biouv biangh lorqc. Se zoux yie aengx zungv tov laengz zingh mbuo kaaix nor Iu-Mienh muoz-doic caux ganh deix zeiv ga'laanh muoz-doic mangc yie nyei video. Yie zungv maiv haih gorngv nyungc camv, laengz zingh mbuo. Mbuo kaaix muoz-doic maaih qaqv oc. Maaih qaqv se maaih nyungc zungv zoux duqv. Tov laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic, haaix dauh zungv maaih qaqv. Yie an za'dorh wuov. Wuov zanc faix wuov se nanv zunv ndau diuh dongh mv deix biangh zorqv fangx lorqc. Duqv laengz zingh.